asai hem along nangtum kevang apot kadokave news akot nelitum aphan ta choro parlo. Si nelitum Karbi Anglong along asar amei ahin pen APHLC nangtum aphan nangchohang ma, so thak si nelitum aphan ko. Nelitum Karbi Anglong along asar amei pen Mon Ingtipi aphan batai pho arlo pidet ta alangli vangvedet. Lasi alangliphan pi apotsi nelitum lo pinangkok ma, labang ke lahelo je, alangli inut solo monit sakori amen pen tangka lakh lakh monit aphan kehang. Lahai apoisa chevoi vida. Lapen contract amen pen alangli poisa kehang, anut anut along. Lahai aputhak nelitum along, nelitum along complain arlo lelo. Alangliphan nelitum ahem ta damlo, ahem dam pen nelitum chingki chingvai damlo. Halaso ta alangli nelitum batai kethom la ahem dam ta laso alangli ta keso pudunlo. Lasi nelitum keso apot nelitum ta chok inghonglo. Ako aphi dam sana kata, nangphan chevoi non nelitum hong bang ko lo kata vangvedet. Lasi aphi nelitum upai nai, ahem damsi nelitum Karbi Anglong rong asar amei rong asar do-an ahem dam pak si angsi kali iko ra hini abangke nelitum ahem dam paklo. Halabangso apor ahut inut Diphu MLA alangli abang nangchejok hun thor jone alangli police atum nangpa-endetlo Mon Ingtipi aphan, abang non ta patu joilo, aphi nelitum dak kali iko ra pho arni kangsai thuji pu ahut abangke Mon Ingtipi abang vangvedet. Amat nelitum sai jokje si, Karbi Anglong rong asar amei ahin pen recho along tame nelitum kusor pinangkoklo. Si halabangso kusor kipi ahut along sitame nelitum dak Hima asar, Bokong asar along tame Birsing Engleng abangke alangli kopidom kopidom kachejok dunsi Hima asar lapen Bokong asar hala kun pen keper si ingsai longle nangtum kopi arlo kangsai. Mon Ingtipi abang ingsai longle, ingsai longle. Alanglitum angsi along along kether. Alangli inut MLA, CM ta alangli batai throk keman abang lo, Karbi Anglong CM ta. Lasi, lason abangke chokche, nelitum jongjung nelitum Karbi Anglong rong asar amei pen alangliphan thangnat kelang sene tabe. Seta nelitum customary law kangsai bom ahut alangli nangchejok dunde lason message pusi nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen seta kan alangliphan pachinilo. Jongsi nangchejok bomlang ko kevang lang election ahut ke Birsing Engleng, konat party ma do nelitum ke Karbi Anglong rong along ke rong asar along nelitum ke rong nangpon long pusi nelitum ke vision la change lo. Alang.